тӀадкан гьабун, таъкид гьабулеб буго. Ай, вериги нужеца бербалагьи гьабичӀого туге, нужехъа ккараб мунагьазухъ, нужеца цӀакъ кӀвар кье тавбу гьабиялде. Нуж Аллагьасдеги русса. «ЛагӀаллакум туфлихӀун». Бахьи бугелъун, талихӀ бугелъун, рохел бугелъун, аваданаллъун, Аллагь разияллъун нуж лъугьине. Нуж Аллагьасдеги руссанани, цинги нужер хъабураб мунагьалдасан нужер ракӀги бухӀанани, тӀокӀ гьеб мунагьалде нуж тӀадги руссичӀунани, нуж лъугьине руго талихӀ бугелъун, рохел бугелъун. Гьеб жо нужее бокьанани, нуж Аллагьасде русса. Гьедин абун буго Аллагьу гӀазза ва жаллас. Имам Муслимицаги имам АхӀмадицаги бицараб хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Ле, гьал гӀадамалила, нужеца тавбу гьабе. Нужеца тавбу гьабе, хӀакълъунго дицаги къойида жаниб 100 нухалда тавбу гьабулеб». Гьанже авараг вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, лъида лъала жиндир киналниги ТӀадегӀанав Аллагьас мунагьал чурарав инсан. Цере аралги мунагьал чурарав, хадур рачӀунщинаб мунагьалдасанги Аллагьас вацӀцӀад гьавурав. Ай Аллагьас кинабгӀаги мунагь, хатӀа жиндихъа ккезе биччачӀев инсан вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Вищун Аллагьасеги вокьулев, вищун Аллагьас тӀадегӀанги гьавурав, гьесда варщадав чи цониги гьечӀев, гьаб кинабниги дуниялги, дуниял жаниб бугебщинаб жоги цо рахъалда лъунани, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо рахъалда лъунанани, гьенив чӀанани, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, бергьуна. Гьединаб тӀокӀ тӀадегӀанав, Аллагьас хира гьавураб тӀокӀ гьабурав чи вуго нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьесцин абулеб буго, жинцаги тавбу гьабурила. Ай, гьеб тавбу гьаби цохӀо нужеда хасаб жо гуро бугеб. Дицаги гьабизе гьабулеб буго тавбу. Авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, сундасан тавбу гьабулеб бугеб? Гъосул гарантия мунагьал чурараб мехалда, щиб жо тавбу гьабизе кколаро гуро гъос. КкечӀунаниги, гъол Аллагьас гъосул мунагьал чураралъухъ, Аллагьас гъодинаб гъов тӀокӀ гьавуралъухъ шукру гьабунги, цинги тавбу гьабизе рекъаралъун бихьун гьабулеб буго, гӀалайгьиссалату вассаламас, Аллагьас реццги гьабун тавбу. БетӀергьан Аллагь, дуца дир мунагьалги чурана. Дуца дир кинабниги хатӀабиги чурана. Дуца эбел гьечӀого, эмен гьечӀого, гьадинаб дун хьихьизеги хьихьана. Гьадинаб къварилъи, кигӀан къварилъи тӀаде захӀмалъи бачӀананиги, дуца гьеб къварилъи захӀмалъиялдасаги дун нахъеги вачана, БетӀергьан Аллагь. Гьелде тӀадеги дуца дие авараглъи кьуна. Аварагзабазда гъорлъ рищун Аллагьас тӀокӀ гьарурал щуго аварагзаби руго захӀмалъи бихьарал. Гьезда гъорлъанги дуца дун гьавуна, улул гӀазмабин абула гьезде. Гьел улул гӀазмабазда гьоркьовги дуца дун вищун тӀокӀ гьавуна. Гьеб кинабго жоялъ, БетӀергьан Аллагь, дуе рецц гьабун, дица тавбу гьабулеб буго. Шукру гьабун тавбу гьабулеб буго. Цо рахъалъан. Цогидал рахъалъан нилъееги мисал бугелъул гъов. Аллагьас нилъее примерлъун тарав чи вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. «Ва лакум фи Расулиллагьи». Нужее буго аварагасулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, усватун хӀасана, лъикӀаб пример. Тавбу нилъеца гьабун, мунагь нилъеца гьабунанани, нилъ балагьеха аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щиб жо гьабураб? Дос щиб жо гьабулеб букӀараб? Къварилъи бихьараб мехалдалъги досухъе ралагье. Рохел тӀаде бачӀараб мехалдалъги досухъе ралагье. Рокъов чи хванани, хъизанал чи хвананиги досухъ балагье. Кинабниги пример досулъ жаниб буго нилъее. Гьедин гьедал нилъги досда хадур рилълъанани, Аллагьас досие кьурал гӀадал баракаталги, шафагӀаталги дол нилъее щолеллъун, дозда нахърилълъараллъун, дол рукӀараб бакӀалда рукӀунеллъун, гьедин гӀадамаллъун Аллагьас нилъги гьарула. ГӀалимзабаца абулеб буго, мунагьаздасан тавбу гьабизе щивав бусурманчиясда тӀадаб бугеб. Гьанже мунагь ккечӀев чи, цин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, «Куллу бани Адам хатта». Кинавниги адамил лъимералъухъа мунагь ккезе бугила. «Ва хайрул хаттаина», гьел мунагь ккаразул рищун лъикӀал, «ат-таввабун», тавба гьабурал гӀадамал ругила. Тавба гьабурал гӀадамал тӀокӀлъугӀел ратани, лъикӀалги ратанани, тавба гьабеян абун Аллагьасги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасги гьарулел ругонани, гьанже щибха хӀукму бугеб мунагьалъул? Гьеб тавба гьабиялъул, гьабизе кколеб жойищ ва тӀадабищ бугеб, тӀадаб гьечӀебищ бугеб? Гьелъул хӀакъалъулъ бицунеб буго. Мунагьалдасан тавба гьабизе щивав бусурманчиясда тӀадаб бугила. ГьитӀин мунагьалдасан букӀа, кӀудияб мунагьалдасан букӀа. Гьеб жо гӀалимзабаз рикӀкӀун буго тӀадаблъун. Щай, Щайгурелъул гӀалимзабаца абулеб буго цоги рагӀиха: мун балагьугейила, лъиде мун гӀасилъулев вугевали. Мун балагьугейила, дуца кинаб мунагь гьабулеб бугебали. Гьаб гьитӀин мунагь бугин, гьалъуца кӀвар букӀунарин. Гьаб кӀудияб мунагь ккараб маха, валлагь, дас тавбу гьабизе кколин абун. КӀудияб мунагьазул кӀвар гьабун, гьитӀинаб мунагьазул кӀвар гьабичӀого, гьединав вукӀунгейила мун. Гьединав гурила мун балагьизе кколев. Мун балагьизе кколила, лъиде мун гӀасилъулев вугев, лъил амру дуца толеб бугеб. Лъиедехун мун гӀасилъулев вугев, данде лъиде чӀолев вугев? Кинав чиясе данде чӀолев вугев мун? Инсудейищ? Инсуде данде чӀейги, вацас данде чӀей цо бакӀалда букӀунаро. ХӀалтӀул бакӀалда вукӀуна, гъува вукӀуна, цинги начальник вукӀуна, гъува зам вукӀуна, гъува цоги иш тарав чи вукӀуна. Дов замасдехун данде чӀейги, дов начальникасде данде чӀейги цо бакӀалда чӀоларо. БетӀерасда данде чӀейги, дов цогидав сторожасда данде чӀейги цо бакӀалда букӀунаро. Нилъ балагьеха, лъиде нилъ гӀасилъулел ругелали. Гьединан хӀисаб нилъеца гьабунани, нилъехъа кигӀан гьитӀинаб мунагь ккананиги, нилъеда аскӀоб гъоб кӀудияблъун бихьизе буго. Гъоб кӀудияб мунагь гьабураб гӀадинан нилъ гӀедегӀин руго гъоде тавбу гьабиялда. Амма нилъеда гъоб гьитӀинаб мунагь гьитӀинаблъун бихьанани, гъолъул кӀвар гьабичӀого танани, гъоб кӀвар гьабичӀого теялъ нилъер гъол гьитӀинал мунагьал гӀемерлъун, гӀемерлъун гъол кӀудияллъун лъугьуна. Гьеб мехалъ кӀудияб мунагьалдасанги тавбу гьабичӀого чӀолев инсан гъол гьитӀинал ругинаги ккун. Жалго гьитӀинал ругонаниги гъол кӀодолъулеб гӀадат букӀуна. Яги гӀемерлъараб мехалда, гӀемерал гьарун, гӀемерал гьарун. Яги гьитӀинаб мунагь цо нуха гьабунаниги, гъоб хӀакъираблъун бихьун, гъоб гьитӀинаблъунги бихьун, гъоб гьабунани щиб къварилъи гьечӀин абун, гъоб мунагь хӀачӀого дуца гьабунани, гъобги кӀудияб мунагьалдехун сверулеб гӀадат букӀуна. Гьединлъидал гӀалимзабаз абулеб буго, мун балагьила, лъидехун мун гӀасилъулев вугевали. Ибн ГӀабдуссаламица абулеб буго, ГӀизз ибн ГӀабдуссалам, гӀемерав рехсолев нилъеца гьав инсан, гьав вуго дов султӀанул гӀулама, гӀалимзабазул ханин абун цӀар тарав кӀудияв гӀалим вуго гьав, цинги кӀудиял къавагӀидал, цинги шаргӀалда жаниб лъураб правилабазул хӀакъалъулъ хъварал кӀудиял тӀахьалги руго, ШафигӀил мазгьабалъул чиги вуго эв. Гъос хъвалеб буго ГӀизз ибн ГӀабдуссаламица рахӀимагьуллагьас, тавбу гьабизе кватӀиялдалъун цоги мунагьалъукье кколила инсан. Гьанже духъа ккана цо мунагь, жакъа бицана гьереси. Гьав гьересиялъа тавбу гьабизе ккола. ГӀадамал чи махсараде ккуна, гьагъадас тавбу гьабизе ккола. Цогидав чияв хӀакъир гьавуна, тавбу гьабизе ккола. Цогидаса кьабуна, тавбу гьабизе ккола. ХӀарамаб бакӀалде балагьан, тавбу гьабизе ккола. Гьанже гьагъадин дуца тавбу гьабизе кколеб мунагьги гьабун, тавбу гьабичӀого чӀарани, иншааллагь, метер гьабила, Рамазан моцӀалъ гьабила, цо хӀеж бачӀараб мехалъ гьабила, рузман къоялъ гьабила, цо дагьаб хадуб гьабила, нахъе бахъан дуца гьаб. Гьаб тавбу нахъе бахъиналдалъун жеги цогидаб мунагь кколила. Мунагь ккей цо буго, тавбу нахъе бахъи кӀиабилеб буго. Ва кӀиабилеб тавбу нахъе бахъиялъул жеги цогидаб мунагьалде гъорлъе кколила инсан. Гьеб цо. КӀиабилеб, мунагь ракӀалде щун, дуца гьабураб мунагь дуда ракӀалде щванани, гьагъаб ракӀалде щвараб мунагь гьагъалдасанги дуца тавбу гьабизе ккелин. Дуца цо 10 соналъ цебе гьабураб мунагь буго. Цо пуланав чияс ракӀ бакъвазабун дуца. Гьанже ракӀалде щвана дуда гъоб. Гьанже доб заманалъ гьабураб буго доб, Аллагь жибго чурума тули добин абун, гъудин чӀезе бегьуларо. Гьадин ракӀалде щвараб мунагьалдасанги, гьелдасаги дуца тавба гьабизе кколин абулеб буго гьас. Гьанже жеги абулеб буго, гьагъаб щибаб тавбуялдасан, гьагъаб мунагь ракӀалде ккани, гьагъаб щибаб мунагьалдасан цӀар-цӀар ккун, гьагъабги рехсон, гьединаса тавбу гьабизеги кколила. Гьеб бугила Абу Бакр аль-Бакъилланин абун кӀудияв гӀакъидаялъул имам вуго гъов, гьесул рагӀиялда рекъон бугила. Ругила цогидал гӀалимзаби, гӀаммаб тавбу гьабунани гӀолеб. Дица гьабураб кинабниги кӀудиялщинал, дун мунагьалкье кколев, дун хӀакъикье кколев, дун Аллагьасул цинги гӀакъубалде гъорлъе кколел кӀудиял мунагьал рукӀа, гьитӀинал мунагьал рукӀа, киналдаса дица тавбу гьабунин абун ракӀ бухӀанани, щибаб мунагьалъул цӀар-цӀар рехсечӀунаниги, руго гӀалимзаби абулеб гьединаб тавбуги бегьилила. Ну, руго гъозда гьоркьор гӀалимзаби гьав имам Бакъилани гӀадав, гурила щибаб мунагьалдасан тавба гьабизе ккелила. Гьалаб пуланаб зинаялдасан, гьаб гьереси бициналдасан, гьаб бикъиялдасан, гӀадамал хӀакъир гьариялдасан, цинги гьале гьагъадинан гьеб гьабизе ккелила. Тавбуялъул шурутӀал. ТӀоцебесеб тавбуялъул шурутӀалдасан ккола гьеб гьабулеб букӀараб мунагь дуца жахӀабго рехун тей. Мисалалъе, папирос цӀалеб бугонани, гьанже дуе бокьун буго тавбу гьабизе папиросалдасан. Щиб дуца гьабизе ккола? Кодоб букӀараб сигарет гӀодоб рехизе ккола. Кодоб букӀараб папиросалъул пачка, чантил муг гӀодоб рехизе ккола. Гьабулеб бугеб гӀамал тана дуца. Гьереси бицун буго, бицун буго, гьереси бицун буго. РакӀалде бачӀана дуца тавбу гьабизе. Астагъфируллагь абуна. ТӀокӀаб гьереси бицинаро, битӀараб бицина. Гьабулеб букӀараб мунагь жахӀабго те. КӀиабилеб, гьаб дуца гьабураб мунагьалдасан ракӀ бухӀила дур. БетӀергьан, дица щай дие букӀараб гьаб мунагь гьабизе? Дунго дицаго ккун ккана, шайтӀаналъ дунго ккана, цо пуланаб жоялъ ккун кканин абун, дие гьаб гьабизе, дида гьаб гьабизе рекъараб букӀинчӀо, дица гьаб гьабизеги кколароан, тӀокӀаб дица гьабиларохъайин абун гьагъадин ракӀ бухӀилила гьаб. Хадуб, гьелде дун вуссинарин абун къасд гьаби, ният гьабила. ТӀокӀаб гьаб мунагьалде дун вуссинаро. Гьаб гьабурабго мунагьалде мун вуссинаро. Гъолъул магӀна кколаро, дуца цогидаб мунагь гьабуларин абураб. Духъ цогидаб мунагь гьабизе рес буго дур. А гьагъабго гьабураб мунагьалде вуссин буго цӀакъго какараб. Гьересиялдаса дуца тавбу гьабунани, тӀокӀ гьересиялде мун вуссунге. Бегьула чиясухъ мунагь ккезе, бикъун ккезе рес буго. Нилъеца щибаб, нилъерго тавбатун насухӀин абун, доб унго-унгогояб тавбу гьабиха, гьагъалъул хӀакъикъаталъул абулеб буго гӀалимзабаца, дуцаго гьабураб мунагьалде тӀадвуссунгутӀи бугеб гьеб. Гьадаб гӀакдадаса бечӀчӀараб рахь цӀидасан гӀакдал гъваруда жанибе инегӀан. Нилъеда лъалаха чӀужуялъ, эбелалъ рахь гӀакдадаса бечӀчӀараб мехалда, ведроялда жаниб букӀун гьагъаб рахь. Гьагъаб рахь цӀидасан доб букӀараб бакӀалдеги унищ гьадаб рахь? Унарого. Доб унареб гӀадин тӀокӀаб дуца тавбу гьабунаго, рехун тана дуца гъоб мунагь, тӀокӀаб вуссинаро, тӀадвуссунги хадуб тӀе. Доб лагӀараб, гьве лагӀараб мехалда, доб лагӀараб бакӀалда гъобго доб гьеца гьадинал цого жо чӀикӀизе бегьуларо. Гъоб рехун тана дуца гъоб мунагь, цо тӀокӀ гьагъаб вуссунги. Квешлъи рехун тана, гьагъаб квешлъи вуссунги. Цогидаб ккезе рес буго инсанасухъа. Цогидаб кканани гъоб цогидалдасанги гьабилаха тавбу. Гьале гьагъадин ккара-ккара мунагьалдаса тавбуги гьабун, тӀокӀаб гъоб ккараб мунагьалде тӀадги вуссин дагьа-дагьабгун вацӀцӀалъизе ккола инсан. Гьединал жиндир гӀумру жаниб, гьитӀинаб мехалъ балугълъиялдаса нахъе хвезегӀан гьагъадин рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулев, тӀалаб гьабулев гьеле гьединав вукӀине кколила гьев чи. Гьеб буго лъабабго жо Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьоб бугеб. Гьанже гӀадамазда хурхараб бугонани щибха гьабилеб? Масала, Аллагьасда нилъеда гьоркьоб бугеб жо как тан тей гӀадаб, кӀал тей гӀадаб, гьекъей кванай гӀадаб. Гьеб жо тана дуца. Гьаб цебехун бицараб жо рехуна. Гьанже гӀадамазда хурхараб буго гъоб. Дуца цо чиясул бахъун буго, бикъун буго, кьабун буго, гъов унижать гьавун буго. Щиб гъосда гьабилеб? Досухъеги ун, досдаса тӀаса кьурин тӀалаб гьабилеб. СагӀат ле, дир диналъул вац, дица гьадин дуда гӀасго гьавун букӀана. Дун гьеб бакӀалдаги мекъав вукӀана. Цинги, яги дун гьанже лъана дида дун мекъи вукӀин, мун дидаса тӀаса лъугьа. ТӀаса лъугьин гьарин дусда. Дуца бахъа, дуца нахъаса кӀалъан мун ватанани. А бахъараб бикъараб жо батани, дусул хӀакъ дуца кванан батанани, дуца дусухъе доб нахъе щвелеб. Цо чияс букӀун буго лъабилаб бугъа тӀагӀун буго цоясул. Бан буго гъотӀаса чамалиго сон. ГьабичӀого гьикъичӀи бакӀ тун гьечӀо, ине гьикъичӀи чи тун гьечӀо, инчӀи бакӀ тун гьечӀо. Гьагъадинан ва хьул къутӀуларо кӀудияб лъабилаб бугъа гӀезан къимат бугищ букӀинарищ гьагъо? Гьанже гъобги гьанкӀаго щвеларин абун тун, цо замандасан гъодин жахӀаб хьул къотӀун тун букӀана гьан тӀагӀанихъен абун. ГъотӀас гӀемераб заман балелдего вачӀин вугила цо чи жиндихъе, валлагьи, дур гъоб бугъа жинца хъун букӀани. Жинтаса тӀаса лъугьин. Жинца духъе гьанже гъолъул бакӀалда жо кьидин. Гъос гъоб кванай гурила жинде мекъи бихьарун абулеб буго ас. Жинда мекъи бихьарун гурила гъолда хадуб жо хьвади. Гъоб балагьулеб жинда бихьарщинаб къоялъул бугила гъоб жиндир гьанже ццин бахъунебха. Гъоб араб жо бугила, араб жо гьабулев чӀезин, гьанже щибила гьабила гъов чиясда. Гьанже хӀисабеха, динахъ, чан, гьанже батӀаго кӀудияб жо гъоб ккечӀунарги, 50 букӀматила доб заманалдаха. 30 букӀматила. 30 азарго гъурущалъ гъов чиясул бакъвазе буго ракӀалъухъ балагьи. Вохизеда вуго гъов чи гъов кванаравго, вохуларо гъов. Цинги гъодин жо кколеб бугоха. Дов ГӀуриса кӀудиясул, рахӀимагьуллагь, бикъун бугила цо чахъуйна бицунаха. Чахъуйищ бикъараб, цогидабищ бикъараб, бикъун бугила. Гьанже гъос, гъоб бикъарав чи лъараб мехалда, кӀиабилев чахъуги хъун, гъовго чи ахӀун вуго асухъе цӀогьорха жиндихъего кваназе вачӀайилан. Гьанже гъуса щиб хъалъараб гъоб ас хъвараб чахъуги гъусе гьабулеб буго гӀаданлъи лъараб гьечӀелъул. Гьанже акӀад вачӀун вуго гъусе къваригӀел лъараб батилин абун, гьанже балагьараб мехалъ цебе лъикӀаб хъвараб дожоги ас амма гьадин хъун бугеб жинц гьадинан. Инги мун жиндир лъикӀав гьоболгун бицун хабар кӀал бицараб мехалъ, гъоб лъараб мехалъ гъосе мехалъ амма гъуса Аллагь тӀаса лъугьин амма буго. Дица бикъун букӀана хъажур гьеб наб. Цо-цо гъодинаб къагӀидаги букӀуна гъоб нилъеца, нилъерго гӀамалалъги букӀуна гъоб. Гьанже уже гьагъадин вачӀарав чиясда аскӀов дуца бадибчӀвай гьабизе рекъараб гьечӀо. Валлагь, дуца гьадин ккана гьаб. Имма дуца гьадин гьабуна, мун гьадин додин чи вукӀун вуго, хвей, амма гьагъалдинаб жо хадуб бицин лъикӀаб гьечӀо. РекӀекъун вачӀуна гъов чи дуда аскӀов. ТӀаса лъугьин амуго. Мун тӀасаги лъугьина, тӀаса лъугьиналъ магӀна кколаро гъоб бецӀунгутӀи, бецӀизе ккола гъоб. Гьаб хъвараб бугъа бецӀизе ккола. Бикъарулин нахъе кьезе ккола. Дос аминан дун тӀасаги лъугьан, вац, гьеб жо дие хӀакъ кьезе ккеларо гьанже Аллагьас. Дуе хӀалаллъиги гьеб жин абунани, гьеб мехалда гъов чияс щиб жо кьезе кколаро. Амма валлагь, тӀаса лъугьана, тӀаса лъугьанаг абун, лъугьана досги абун. Вас тӀаса лъугьана довинаги абун, гъоб гӀарац кьечӀого чӀезе бегьуларо. ГӀарцудаса тӀаса лъугьун гьечӀо дов. Дов тӀаса лъугьун вуго дуца хъвараб, дуца дусул гьабураб ракӀбакъвазабиги, дуца бихьараб къоги, гъусул бикъараб жо тӀаса лъугьун вуго дуца гьабураб квешаб гӀамалалдасан. Амма гъоб хӀакъалдаса тӀаса лъугьун гьечӀо дов. ХӀакъалъ тӀаса лъугьине бокьан дуца абулеб буго, гъоб бецӀизе ккерищ дица гьабдухъе ккеларебищ? БецӀизеги гьечӀин абаха дуца, эбги кванани, духъе кодоб кьезе кебекги гьечӀин абаха дуца. ГьетӀокӀаб дуй хӀалтӀи буго, дир пайдаги гьечӀин. Гьединал рукӀуна, цинги гьединал, гъоб гӀадамаз гӀаскӀоб бугеб мунагь цӀакъ цӀодорго чӀезе ккола. КигӀан дуца тавбу гьабунаниги, лъикӀав дур мурид лъугьананиги, лъикӀав мугӀалим, гӀалимчи дур вахъаниги, гьадав чи дуца ракӀбакъвазабурав бусурманчи тӀаса лъугьинчӀого, Аллагь дудасан тӀаса лъугьунаро. 20, 30 соналъ дуца гьабураб мунагь батананиги. Дов гьарун мунагь Аллагьасда кӀочон толаро гуро. Дол тӀаса рехуларо гуро. ТӀаса рехула дудаги Аллагьасдаги гьоркьор ругел жал. Амма дуца гӀадамасдаги дуда гьоркьоб бугел жал. Аллагьас дуда абула, дусухъе а. Дов тӀаса лъугьинаве, гьеб мехалъ. Бокьан Аллагь дудаса тӀаса лъугьина, бокьани лъугьинчӀо. Гьеб Аллагьасул иш буго. Амма нилъеда тӀадаб буго, нилъ гъов чиясухъе ун, дусасан тӀаса лъугьин абун гьабизе. Цогидаб тавбуялъул шартӀ ккола, дуца тавбу гьабизе бакъ баккулел рахъалдасан, бакъ тӀерхьунел рахъалдасан бакъ баккилалде цебе, ай ахир къиямасеб къо бачӀиналде цебе. Гьединго рухӀ бахъи мукъулукъалде щвеялде цебеги. Гьал кинабго шартӀал руго тавбуялъул шартӀал. Гьанже нилъ гӀураб гъурусал мал квегӀаб рахъалде баккулаха, бакъ кваранаб рахъалдехун щинкӀула. Гьанже байбихьул ахир къиямасеб къоялъ щвелалдеха баккул буго, доб бакъ тӀерхьунеб рахъалдасан баккизе байбихьул буго бакъ. Ахир гъодинал гъол гӀаламатазул хъвалеб хӀакъалъ хъвалеб буго, лъабго къоялъ баккизе бугила дубаса доб. Гьаниб баккун, лъабго къоялъ вас баккизе бугила, хутӀарабщинаб къояца букӀараб къагӀидалъ баккизе бугила. Гьанже гьадалдаса баккизе байбихьан бугел бакъ, тӀокӀаб гьагъаб бакӀалда Аллагьас тавбу къабул гьабуларо. КигӀан Аллагьин ахӀдананги, астагъфируллагь, нилъеца абун тавбу гьабунаниги. Тавбу гьабиялъул шартӀ буго, дубаса доб бакъ баккилалде тавбу гьаби. Ну, жакъа баккун гьечӀо дубаса. Жакъа гӀадатияб бакӀалъ баккулеб буго. Гьелъ мехалъ жакъа нилъеца гьабураб тавбу Аллагьас къабул гьабула. БачӀине буго гӀадамазде тӀаде заман дубасаги бакъ баккулеб. Метер гьабила, сесса гьабила, нахъе-нахъеги баккун, гьанже бакъ дубаса баккараб мехалда, гьеб мехалъ тавбу гьабизе ракӀалде щун, БетӀергьан Аллагьин ахӀтӀан, ахӀтӀиялъ гӀоло, Аллагьас нилъер лъабго цинги къабул гьабуларо. Цогидаб лъабго къабул шартӀ буго, гъолъул тавба гьабулъул шартӀас ккола, бахъулеб рухӀ гьаниб мукъулукъал щвелел. РухӀ бахъула, рухӀ гьабураб мехалъ лъимералда Аллагьас рухӀ ккола, гьаб бетӀералда тӀад букӀуна, рагьу гьениб абун, лъимер гьабураб мехалъ цо тӀетӀер бахъун букӀуна, ботӀролда тӀад къачӀеб, жеги ракьа къачӀеб, тамахго букӀуна, хӀухьел цӀараб мехалъ лъалаго. Гьагъабаса пулеб буго рухӀ нилъер чорходе жаниб. Ункъ моцӀ лъимералъ бараб мехалъ, чорхо эбелалъ гӀураб жаниб. Гьанже холеб мехалдалъ рухӀ бахъизе байбихьула хӀакъи килщалдаса эхеде. Гьагъабас эхеде рухӀ бахъун-бахъун, гьаб кӀиябго бералда гьоркьос, гьаб надалда гьоркьос гьаниб бакьулъ гьадин гьаниса бахъула рухӀ нахъе. РухӀ гьаниса босун. РухӀ нилъеда жанлъул бетӀералдаса. Гьаб рухӀ бахъун мехалдалъ, гъоркь эхеде бахъун бачӀунеб букӀуна гъоб рухӀ. Гьаб мукъулукъалде щвезегӀан жеги чиясул кӀалъазе рес букӀуна. Гьеб мех щвезегӀанги Аллагьас тавбу къабул гьабуна. Гьаб бакӀалде щваралдаса нахъе тӀокӀаб кӀалъайги лъугӀула, тӀокӀаб хадуб дуца ракӀалъ тавбу гьабуйин абун жо гъоб Аллагьас къабул гьабула. ГъотӀе гъаргъаратин абула. Гъаргъараталде рухӀ щвезегӀанги Аллагьас тавбу къабул гьабула. Гьединлъидал гъоб рухӀ бахъулев чиясда гъоб, рухӀ бахъулев чиги цо дагьабниги цӀаларав, жо бичӀчӀи бугев чи вукӀунан, гъол хӀатӀал цӀуразе байбихьараб мехалъ рухӀ бахъалда цебе, гъосда лъала гъоб рухӀ бахъулеб букӀин. Гъодинал лъаларел гӀадамаз байбихьула жиндир хӀатӀал цӀоролел ругила, тӀаде жо байила, гьеб квер квачалев вугин абун. Гьанже лъугьуна цо-цо гъозул хӀатӀал лъухьизе. КигӀан лъухьана хӀатӀи гъоб квачаларо, гъоб хилъуларо. Гъодинаб заман буго, кканани хварав час, холев час гӀас нилъги ругонани, нилъеда тӀадаб жо буго, но парз кколаро гъобха, цӀакъ рекъараб буго гъов чи хвалде хӀадур гьавизе. Гъов гаргадизавичӀого тезе. Гъов кӀалъалев вугонани цо «Ла илагьа иллаллагь» абун гъосда абизе, малъизе. Абин абун хӀал гьабиларо. Дагьадав гъос аскӀове чӀун абила: «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь» насин абиларин абулеб гӀалимзабаца. Щайгурелъул гъовгила хвалил мехтелалда жаниб. Мехтулев чияс жо бичӀчӀуларо абураб жо. ГӀаракъи гьекъон мехтарав чиясдаги аскӀов чияс абураб жо бичӀчӀуларо, жинда бокьа-бокьараб гьабулеб букӀуна. Дуниялалда вугев чиха. А ахираталде унев вугев гъов хвалил лъугӀлъиялда, хвалил мехтелалда жанив вугев чиясдаги аскӀов чияс абураб жо бичӀчӀуларо, кигӀан гъов бичӀчӀаниги абураб щинаб жо тункулеб букӀуна. Дуца «Ла илагьа иллаллагь» абин аби, гьебцин абизе бегьуларо нилъеца. Гъов захӀматав, гьадин нус гӀадин нилъеца абураб щинаб рагӀи гъосда тункулеб нус гӀадин букӀунеб буго. Рихунеб буго гъосда гъов. Гъосда гагь абиларин абунани, гьагъада хадуб гьагъав чияс рухӀги босанани, гьагъав чи мекъи ккезе рес буго. Гьелъ мехалъ холев чияс аскӀов ругев чи цӀакъ цӀодорги чӀезе ккола. ЦӀалулел аскӀов цӀалулеб ва бихьизабун буго Ясин. Холев чияс аскӀов цӀализе. Гьединго цӀализе бихьизабун буго рухӀ хехго бахъулин абун буго Суратул РагӀд. Гьеб цӀалулеб мехалда. Гьагъаб цӀалиги гъосда рагӀи ритӀахъан цӀалиларо, жиндиего цӀалила гъов. Ла илагьа иллаллагьин абиги, пия гьабун абила, гъосда рагӀи ритӀахъан, гъосе мешать гьабила ритӀахъан. ГӀаскӀоб гӀоди, магӀиру, цогидаб сас щибниги биччала. Гьелединан спокойствие букӀун ккола холев чияс гӀаскӀоб. Гъова жанив кӀалди махӀ бугев, цинги гӀитӀу махӀ бугев гӀадав, рас бихьуниги чӀужугӀадан, цинги пабури цӀалев, цӀазеги цӀан вачӀарав ва кӀалди махӀ бугев гьагъадинав чи малаикзаби рокъов жанив чӀолареб хӀалалда рукъ гьабизе бегьула. Масала, кӀалди пабуризаб махӀги бугев чи жанив вачӀанани, гьав рокъоса гьав вугеб бакӀалдаса малаикзаби къотӀи тӀурун. Гъов рачула. Квеша махӀ бугев, чорокаб махӀ бугев бакӀалда малаикзаби рукӀунаро. Гъов нахъе араб мехалъ гъозул бакӀалда шайтӀан рачӀуна гъов. Гьединлъидал холев чияс аскӀор рачӀун рещтӀун рахӀматалъул малаикзаби рукӀуна. Гъол рахӀматалъул малаикзаби гъов кӀалди махӀ букӀиналъ рикӀкӀад гьарула. Гъодинаб жо нилъеда цинги бищун дагьаб гӀагиха, жал руго, гъодин нилъеда лъазе ккола. Щивав бусурманчи лъазе кколел жал руго гьагъал. Нилъер цояс эмен вукӀуна, вац вукӀуна, эбел йикӀуна, чӀужу йикӀуна, ва лъимер букӀуна, яги бокьаралда холев чи гӀаскӀов ккезе рес буго. Гъодин бакӀалда цинги цо дагьабниги диналъул кӀвар бугев чияс кӀварги гьабун, гъоб жо нилъ ругеб бакӀалда малъизе ккола гьадин гьабейин абун. Гьеле гьединаб Аллагьас гьеб тавбуялде нилъ ахӀегиха. Хадусеб тавбуялъул гӀаламатал руго. Гьанже дуца гьал шурутӀалги дур тӀубанани, гьанже хадур рачӀуна тавбуялъул гӀаламатал. Признакалха тавбу гьабиялъул, цинги признакал кинал рукӀуни. Тавбу гьабун бугин абун, кинан дуда лъазе бугеб? Мутабур гьабуравищ вугев, гьабичӀевищ вугевали. Гьезда гьоркьосеб бугила гьава-нафсалде дандечӀей. Тавбу гьабун хадусан, гьанже бачӀун кӀиабилеб этап, дур мулала гӀагарлъул, Аллагьасде гӀагарлъиялъул щиб жо гьабизе кколеб? Дурго нафсалде данде вахъине ккола. Астагъфируллагь, тавбуги гьабун, гъобго гӀамалалда вукӀине бегьула. Ла илагьа иллаллагь бачун буго зикру, гъобго дуйго бокьа-бокьа, нафсалъе бокьа-бокьа гьабизе бегьула. Нафсалъе данде вахъине. Кинабниги нилъ гӀагар гьарулебщинаб жо, гӀалимзабаз абулеб буго, нафсалъе бокьуларебщинаб жо гьабейилан. Бокьараб жо дурго нафсалда гьикъейила. Гьагъалъе бокьулеб гӀадаб дуца гьабугейила. Бокьуларебщинаб жо гьабейила гъолъе. Гьеб жо бугила мун Аллагьасе гӀагарлъизе. Щайгурелъул, ва мун Аллагьасе гӀагарлъулев вукӀинчӀев анани, инсан Аллагьасе гӀагарлъулеб жоялде нафсалъ ахӀулеб гьечӀо. БичӀчӀуруги, нафсалъ гьелдаса чӀезарулеб. Гьанже мисалалъе, нилъ уна каки чуризе. Туалеталда какиги чура, баналда какиги чура, гьаб нилъ къватӀир. Гьаб каки чурараб мехалда, щиб жо абулеб нилъер нафс, нафсалъ щиб жо гьабизе тӀамулеб нилъ? Нафсалъ абулищ дуда, улъе хехха мун каки чуризе тӀаме, вер гьеб тӀад бугеб, каки чурараб жо бакъвалалде, лугби ракъвалалде цере, хехха мун дуца как байин абун малъулищ нилъеда нафсалъ? Малъуларо. ГӀелмуялъ малъула, лъала нилъеда гъудин гьабизе кколеб букӀин. ГӀелмуялъ гъудин гьабизе суннатаб бугелъул гъоб. Гьеб суннатаб жо гьабизе вахъайин абулищ гьагъалъ? Абуларо. Гъол щиб жо абулеб? Гьудухъ мун дов телевизор ракӀалде щвезабула, ой, хун чӀужуялда кӀалъазавула, гьанго лъималда кӀалъазавула, гаргадизавула, гъоб батӀи-батӀи ракӀалде щвезабун, гъолдехун мун вуссинеги гьавун, гьанже гъоб кӀиябго, каки чуралъул кӀиябго суннатаб ракагӀаталдасан отвиле катги гьавун, гьанже черхалда тӀад гъоб биччараб ва каки чуралъул лъим бакъвараб мехалда, гьанже каки чуралъул дуца бараб кӀиго ракагӀат рикӀкӀунаро. Гъоб бачӀого букӀингӀан мун отвиле катабула гьаб шайтӀан, шайтӀаналъги гъоб нилъерго нафсалъги. Гьанже щибха нилъеца гьабизе кколеб? Гьагъаб дуда ракӀалде бачӀараб жо гьабуге дуца. Наоборот гьабе гъоб. ГӀелмуялда рекъон гьабе, гӀакълуялъ абураб. Цояб нилъеда гӀакълуялъ абулеб букӀуна, илгьам гьабулеб. Цояб нафсалъ абулеб букӀуна. Нафсалъ буго шайтӀанас бачӀараб жо. А лъикӀ гӀакълуялъ нилъеда малъулеб букӀуна. Гъоб буго цинги малаикасдаса бачӀунеб жо ракӀалде щвезе. Гьанже нилъеца щиб къватӀир рахъарабго, кигӀан дуе гъоб жо бокьаниги гӀодов чӀезе, кӀалъазе бокьани, кӀалъаге мун, гӀодов чӀуге, гьаб дур каки чуралъул лъим тӀад букӀаго, лугби ракъвалалде цебе хехха мун кӀиго ракагӀат суннат бай. Цоги нилъеда лъала каки чури биххараб мех каки чури суннатаб букӀин. Каки чури биххарабщинахъе чан чияс каки чурулеб? Биххула каки чури, гӀодов чӀараб каки чури биххула. Ну, гъоб батӀа туалеталде ине шартӀ гьечӀелъул, туалеталде ине хӀажат гьечӀо гъосул. Жеги кӀиго сагӀат гӀодов чӀананиги, гӀодов чӀезе рес буго. Ну, каки чури биххана, хъизаналда квер хъвана, цинги я гьурин бачӀана, я цогидаб жо иш гӀодов чӀараб кьижун ккана гъо. Гьанже щиб жо нафсалъ абулеб? Дуда гӀакълуялъ абула, гӀелмуялъ абула, вахъа тӀаде, суннатаб буго каки чур биххарабщинахъе тӀаде вахъин суннатаб бугин абула. Нафсалъ щиб жо дуда малъулеб? Нафсалъ дуда абула, цо дама гьувел ричӀайила мун. Эб каки чуризе анани щибилан мун гьабсагӀаго кьижулев чи, гьабсагӀат чӀужуялда квер хъвалев чи. Илъул пайда щибилан чурунин абун, гьагъадинзе ракӀалде щвезарун, гьанже дагьадал ккун мун дов каки чуризе виччаларо. Гьанже каки чуризе виччанани, суннат базе виччаларо. Гьале гьагъадинал жал нафсалъ ахӀула, гӀибадат гьабиялде риччаларо нилъ. Квешлъи гьабиялдеги ахӀула. Гьал квешлъи гьабиялде ахӀулеб меха, нилъеца квешлъи гьабиларо. Гьерес бицин тӀамула, чи махсаде ккезе, анекдотал рицине, чиясе чи хӀакъир гьавизе, рахӀмукаллагь. Гъодинаб жо гьабиялде ахӀула нилъ, гъоб ахӀараб нилъеца гьабиларо. А лъикӀлъиялде ахӀулей гьечӀунани, цебелъун дуда Къуръан буго, абацинте полкаби рукӀун Къуръаби. 10 нухалги бер щол бугьуде, щаха дус тӀад буго кодоб бусулари. Дур рокъов жан букӀун ва шифанараб жан цо пулан бакӀа лъун букӀуна дуца Къуръан. Бихьулеб буго дуда Къуръан. Дур туруккалда жаниб букӀуна Къуръан. Гьаб Къуръан бугеб бакӀалда щай дуца кири цолареб, гьаб WhatsApp-алда щай дуца кири цолеб? Ва WhatsApp-алда жаниб бугеб, нилъехъе рачӀунеб бугеб вагӀзаялда тӀад щай дуца кири цолареб, гъо видеоялда, гъо бехун бугеб цогидаб интересный, цинги дол авалдузда лъугьарал гъодинал жалкьа щай кири цолеб? Щай гуреб, нафсалъ бокьун гьечӀелъул. Къуръан гъобас бачӀунани, хехаб чӀезабулаго. Къуръаналъ аят цӀалун лъугӀизанти толаро гъоб, Бисмиллагьин абураб хехун къала, нагагь гъоб мунагь чуриларо хӀинкъунха. Тавбу гьабилалде, ахӀилалде хехун чӀезе буго. Яги гьадинаса гъола уна добехун. А кечӀ къан бугунан аб цо дамагъа теле цо. Ида хадуб щиб бугищин ан толого. Цо васас инсуда бихьун муха эмен вас вукӀун гьадав тавбу гьабулев, эмен вукӀун вуха цо тавбу гьабуларад махсари хутӀарав щих. Гьанже васас там мутагӀил вугелъул рокъов щвараб мехалъ, тӀубаниса бихьа асухъ рехараб гъоб ролик, цинги вагӀза-насихӀаталъул, асир бихьун буго инсуда, майин цо гӀенеккин дада гьаб вагӀзаялъухъин. Гьанже вагӀзаялда жаниб букӀун буго, ну, гӀодов биччараб медленный музыка букӀун буго жаниб цо. Гьанже вагӀзаялда гьоркьор-гьоркьорги рукӀун буго цо дожоранхо. Гьанже гъолъ лъугӀараб гьадин гӀодов къун чӀун вуго аб гьадинаб гамун, цо хӀузуралда бачӀун цо хӀалхисара гӀадин хадун чӀун вуго аб. Гьанже лъугӀун аб васасда ккун, валлагь, инсу цӀакъ рекӀее гӀунин гьаб вагӀза-насихӀатин абун. Гьанже гъоб лъугӀараб мехалъ щиб ккараб, дир эмен, амма дуе бокьанщин амуго, гъоблъу музыкаялъухъ бихьанищи дудейин амуго. Гьагъалъ буго цо лаззат бихьанищин амуго. ВагӀзаялъухъ цо рагӀи хӀинкъаб гьечӀо гъос. Гъо вагӀзаялъ цадахъ музыкаялъ, гъо жаниб музыкаялъ цадахъ вукӀун. Музыкаялъ цадахъ вукӀун вуго. Гьедин нуж буго. ГӀиса аварагги, гӀалайгьиссалам, гъуса цадахъ руго хӀавариюналха, гъусул ГӀиса аварагасул асхӀабзаби гъуса цадахъ руго, хӀавариюнан абула гъусде. Гъолги ине мехалда цо батун буго хӀама, нилъеца капурго хунин абула, хвезеги хунха, цинги гьадинан гьорозеги гьорон, рахъ, цояб рахъ кванан, цояб рахъ кваначӀого, гьанже гӀаскӀур рукӀарал хӀавариюнал гьадинан къалаги ккун, хӀухьелги ккун, дал хехго ине байбихьун буго, гъода гӀаскӀур балканалда дурехун. Гьанже ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, дав вагӀан гулъун балагьун вуго гъолъухъ. Гьанже гъос амуго, дуда щиб ине берцинаб жо бихьулеб, гьедал дуда махӀго чӀвараб бичӀищин амуго хӀавариюнаца асда. Ас амма унго гъолъул цабзазул хъахӀлъиялъухъ балагьин амуго хӀамил. Гъозда хӀамил цабиги хъахӀал рукӀунелъул. ХъахӀаб жо бихьун буго ГӀиса аварагасда, гъоб балканлъун гъос махӀ чӀваничӀо гъосда. МахӀ чӀваниги, махӀ гуро гъосде къваригӀараб. Гьагъаб хвараб жоялда жанибцин бищун лъикӀаб бакӀалда, цо бацӀцӀадаб бакӀалда бер щвана гъосул. Гьедин бакӀ букӀуна. Бищун чорокаб бакӀалда нилъ ананиги, бищун квешал гӀадамазе гъорлъин нилъ ананиги, нилъее къваригӀун бугонани гъозда гьоркьоб лъикӀаб жо ватизе. Нилъеда гьагъал квешал гӀадамал рихьуларо, гьадаб лъикӀав чи гьадасул гьудуллъи ккола дур. Досдехун лъугьуна дур. Досдегун дур бер Аллагьас щвезе биччаларо. Щай-щай дуй, дур гъодинаб къваригӀун букӀан, ният букӀан дур лъикӀал гӀадамал ралайин. Амма лъикӀал гӀадамазул гьоркьоб мун вугонаниги, гъол лъикӀал квешав чи дуй къваригӀун вугонани, гьав лъикӀал гӀадамазул гьоркьоб жанив цун мун вугонанигицин, гьав гӀаскӀу ккибил цо лъикӀав чи дуда лъаларо, дуда ва бищун ахиралда угула дуго дов квешав чи вихьула дуго, досдехун гьудуллъиги лъугьун. Кинабго жо буго, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Иннамал аъмалу бинният». Кинабниги жо бараб буго нияталда. Гьениб нилъер ният букӀине ккола лъикӀлъи. Чи вукӀуна цо, росулъ рукӀуна, мадугьал гӀадамал рукӀуна, вацал рукӀуна, гӀагарлъи рукӀуна. Гьагъав чиясул букӀун кӀиго сипат. ЛъикӀаб рахъги квешаб рахъги. 10 лъикӀаб рахъги букӀун, цо квешаб рахъ бихьараб мехалда, нилъеца гьагъав чияс абула, саламатав чияс балагьила гьадин жо гьабулев вугила дов. Гъос гьабураб ичӀабго лъикӀлъи киб бараб? ИчӀабго гьабураб лъикӀлъи киб рехараб дуца? ЦохӀо нуха ккараб мекъаб жо гъоб бихьичӀого, гъоб ичӀабго рахъ щай рехсолареб? Цо пуланав чи вачӀинчӀунани. Гьанже гьагъав чи абула, айда цо гьадинал тил эв, эв вачӀинищила, эв адинавил, эс хӀалалила, гьаб гӀемераб тӀад бицуна. Нилъеца вала муж мекъи ккун ватила, кватӀун ватила, цо щиб жо ккун ватила. ЛъикӀлъиялде цӀаларо, а бицатӀун гьагъав квешидал цӀала. Щай? Вокьул гьечӀелъул нилъее. Вокьул рукӀана нилъеца гъоб лъикӀлъи бачун. КигӀан ваничӀуна жахӀалдерев, ахиркъаде вачӀунеб махсаре хвечӀ гьабула. Вокьуларев чиясул кинаниги квешлъала лъикӀлъиги гӀодор тун, гъосул квешлъигун нилъеда гъоб бихьизеги бихьула. Гьединлъидал нилъ цо дагьал гъол гӀадамазда гӀаскӀурги, цогидаб жолда гӀаскӀурги рукӀине дагьал цӀодорго чӀун. Гьедин абулеб буго, тавбалъул гӀаламатас бугила гьелде нафсалде данде чӀей гьаби. КӀиабилеб гӀаламатас буго гӀемерав гӀоди. Сундухъ гӀодилин мун, дуца гӀадада биччараб заманалъ. Гьединго гӀодила мун дуца гьабичӀого тараб лъикӀлъиялъул. борчӀун ана, щибаб лъикӀлъияб дуе даража букӀун буго къиямасеб къоялъ. Дов Аллагь, дуе алжаналде щвараб мехалъ, алжан дуе Аллагьас кьунаниги, гьагъаб дуца тавба гьабизегӀан букӀараб заманалда, тавба гьабичӀого тараб заманалда, мунагь гьабулеб заманалда, мунго гӀадав диналъул вас лъикӀлъи гьабулев вукӀун, дов чи ине вугоха дуе тӀадегӀан. Дусе щвезе буго тӀадегӀан даражаби. Дол даражаби щун бутӀиялъухъ гӀодизе ккола мун. Дуцаго мунагь гьабиялъухъ гӀодизе ккола. Цинги гьединго мун гӀодизе ккола Аллагьасе рецц гьабунги. Гьагъ квешлъи гьабулаго дуца дун, дуца рухӀ босичӀоха, БетӀергьан Аллагь, Аллагь, дуе рецц буго, БетӀергьан Аллагь, инабун, гьеб гьагъаваго гӀодизе ккола. Нилъеца хӀисаб гьабе, нилъер гӀумруялъ жаниб чанго нилъеца гьабулеб. ГӀемераб квешлъи гьабула нилъеца. Гьабулеб гьечӀони, гьабулесда гӀаскӀур гӀаги рукӀуна. Гьагъасда тӀад рекъон гӀаги рукӀуна нилъ. Гьагъаб хӀалалда доб дуцаго гьабичӀониги, гьабулесда тӀад рекъеги, гъобго мунагь кколелъул, гъоб бакӀалдасан Аллагьас мун, дур рухӀ босун букӀараанани, щив чида дур лъугьинаб метер къиямасеб къоялъ? Балагьеха нилъерго хӀалалъул, пикру гьабеха. Гьагъаб дуца гьаб мунагь гьабулеб бакӀалда, гьаб гъибат гьабулаго, яги цо зина гьабулеб бакӀалда, гьаб зина гьабулеб бакӀалда дур рухӀ Аллагьас босун букӀара, щив гьез букӀара? Гьанже цо пуланав чӀужуялда гӀаскӀун мун кӀалъалеб мехалда, къваригӀел дуца бицун мехалда, дуда къвал балаго, дуда квер хъвалаго, дулъухъги балагьун, кафеял жаниб гӀодобе чӀун, махсаре хвечӀги гьабун, магьари гьечӀого хӀарамаб жо гьабулеб бакӀалда дур рухӀ нахъе босун букӀаран, гьале гьадда дир тӀад вахъине вугев вукӀаран. Нилъер кинабго кӀочон толаха. Нилъ мажгиталде щвараб мехалъ шайихзаби лъугьуна. Киналго чиясул. А къватӀир рахъараб мехалда, дол къватӀир ругезда рекъон лъугьун дураги, кьо баханилан минега. Гъодин бигьуларо нилъ гьедин рукӀине. Гьанже тавба гьабурав чи вугони цо дагьав, мисалалъе, херлъараб тавба гьабунани, гьанже гъол гӀисинал цо-цо гӀадамаз букӀун гӀадат буго гъоб. Гьанже гъоб жуго гӀадаб мехалдалъ, гъол мунагь гьабулеб, гьабулездаги 10 гьацӀикӀ мунагь гьабуравги лъугьуна кутакав чи гӀадин, гьал гӀадамал балагьи гьазухъ, гьадин-гьадин гьабулеб бугила гьаз, цинги гьаб жо щила гьабулеб бусурманчиясин абун. Ва гъосда гьикъани, гъозул гӀумру дун мехалъ мун дуца щиб гьабураб? Гъобги бугелъул вопрос, гъоб щай нилъеда кӀочон толеб? Жакъа мажгиталда жаниб мутагӀилзаби расандизе бегьуларо херал чагӀазе. Цинги гӀодор чӀун ругеб бакӀалда цоцазда тенкеде рукӀун гъол херал чагӀи. Гъуж доб тункула, гьаниса бачӀун къандалъ речӀчӀула. Как базегӀанги хабар руго цо-цо мажгитал гъодинал херал чагӀи тенколи мажгит. Гъоб жо гьабулев вукӀуна гъура. Цо дагьан васан, дов васан, цо васасул гьаракь бокьун бихьараб мехалъ, гьадасда тӀад речӀчӀараб хӀалде лъугьуна. Ав гъодигӀанаб заманаялъ жиги какги гъуса кибтар Аллагьцин ракӀалде щун вукӀуна гъуса, жакъа херлъарав чиясда. Капурзабазда хӀалтӀи букӀун ватизе рес буго, доз ман унго коммунистун вукӀун, жакъа гьав мутагӀил вуго, Къуръан лъазабулеб. ГьитӀинаб лъимер буго гъов. Наоборот, дуца хӀасбу, дир вац, дир вац, дуца дие щай херав гьав, мунагьал гӀемерав херав дие, дир мунагьал чурегин Аллагьас щай гьаруларевин абун, гъуса гьаризе ккеларищ? РакӀ букъун гӀаскӀу ине ккеларищ? Щай нилъ чӀухӀдаризе кколел? Цинги мажгиталде щвараб мехалъ лъикӀал рукӀуна нилъ. Мажгит бахун нилъго нилъер щвараб мехалда нилъ совсем батӀидал чагӀи лъугьуна. Гьедин бегьуларо хъали. Гьединан доб борхьица рехулеб хъал гӀадинан нилъер тӀабигӀат, нилъер гӀамал-хасият букӀин бегьуларо. ЛъикӀасда гӀаскӀуги рукӀин ккола нилъер гьагъаб къагӀида. Квешасда гӀаскӀу, мунго вугеб мехалъ гӀадамаца кинабго цо хӀалалда вукӀин ккола чи. КӀванагӀан гӀадамазда цебе лъикӀаб гӀамал бахчизе ккола чияс. Гьаб квешлъи дуца бахчулеб гӀадин, гӀадамазда бихьиларо. Гьаб дуца гьабулеб лъикӀаб гӀамалги бахчизе ккола. Бахчизе кквечӀого гӀадамазда бихьунгун, киназдаго загьираб жо гьабулеб бугони, кинха дуца бахчилеб? Амма хутӀарабщинаб жо дуца бахчизабизе ккола. Дуца бачунеб зикру, дуца ралел какал, дуца кьолеб садакъа, дуца гьабулеб бугеб кумек, кинабго балъго гьабизе ккола. Дой чӀужугӀадада мун кӀалъалеб мехалда, балъго гурищ кӀалъалеб? Балъго гурищ рукъалъ сагӀат щвезабизе хъвалеб? Къуръан цӀубакъида код гурищ лъун толеб? Гъол щаха бакӀ цере лъимал цере вачӀун, ахӀун гӀаскӀу вас вачун, гьагъазе цебе щаха хъвалеб батана гъол. Киб хъвалеб гъоб хӀарамаб жо? Васасе бихьун цо ролик букӀуна, дуйго, дуцаго бихьун цогидаб батӀияб букӀуна. Гъодин хисардилел ругелъул нилъ. Гьел гъодингунщинаб жо тавба гьабураб мехалда, гьагъадин квешабщинаб гӀамалалдасан ракӀ бухӀун гӀодизе кколин абун хъвалеб буго. Гьебги буго гьелъул гӀаламат. Лъабабилеб гӀаламат буго ракъи къечалъул захӀмат баччи. Гьанже тавба гьабилеб цеве мун вукӀуна квешлъи гьабулев. Щвараб гьалан дур черх цӀезабулеб букӀуна. Гьанже тавба гьабураб мехалда, гъоб бегьуларелъул хӀарамаб жо гьабизе, бикъизе бегьуларо, хъамизе бегьуларо, хӀалал гуронани рикъизе тӀалаб гьабизе бегьуларо. Гьанже гъоб щвараб мехалъ рихъизе дагьаб гӀадат букӀуна. ХӀалалго чи, цинги хӀалаллъи чияс тӀалаб гьабураб мехалъ, гъосул боцӀи дагьаб гӀадат букӀуна, гӀемерлъул гӀадат букӀунаро гъосул. Гьеб мехалъ гъодинаб къварилъи захӀмалъиялде, ракъиялде гъов хӀадурун вукӀине кколила, гъоб ракъиги гъос баччизе кколила. Хадусеб ункъабила гӀаламат квешаб гьалмагълъи рехун тей. Дуца тана гури папури цӀай. Гьадуб папури цӀай щуна гьудул дуца жахӀалгу тезе ккола. Гъолъ магӀна ккола дуца кӀалъачӀого чӀей. Данде ккани кӀалъала. Дос папури цӀалеб гьечӀеб мехалда гӀаскӀу чӀела. Амма дос папури цӀализеги байбихьанани, дос жодорго компаниялъ мун ахӀулев вугонани, дос абула, дица тавбу гьабун буго, дун нужеца ахӀуге, нужеца гӀайибги гьабуге. Нахъ бахун ин гъозасус. Гъоздаги абула, ле, гьудул, дидаги гьадин ккана, дидаги лъикӀ ккана гьадин. Гьеб мехалъ лъикӀги батана дида гьаб тавбу, нужеца тавбу гьабуге, гьеб гӀадаб папури цӀагейин абун. Нилъерго цо диналъ вацас абуна дида, гӀумру жанибха цо как бананиги, цо папури цӀан цӀачӀого гьадинаб цо гӀумру гьадинан гӀадада хвезабураб мехалда, унго-ункъал тавба гьабураб мехалда, гъос абуна, гьале гьанже бусурманлъанила гьажу. Папуризеги тун, тавба гьабураб мехалъ гъос абуна, гьале гьанже унго-ункъал бусурманлъанила жугьин абуна. Щай гъуса бичӀчӀана исламалъулги, как балеб мехалда, папури цӀалеб мехалъ балеб букӀараб как батӀида букӀана гъусул, гьанже цӀидасан тавба гьабураб балеб как батӀида буго гъусул. Доб папури цӀалеб мехалъ бачун букӀараб зикру батӀида буго гъусул, гьанже папуризеги тун тавба гьабураб мехалъ бачун зикру батӀида букӀуна. Доб мехалъ гӀадамаз гӀаскӀу вукӀунеб батӀида гӀамал букӀуна, гьанже гӀадамаз гӀаскӀун батӀида гӀамал букӀуна. Гьале гьагъадинаб хӀал хисизе ккола, диналъул вацал, нилъер. ХисичӀого цого гьод гӀадинан. Бачун астагъфируллагьин абун гъобго къагӀида, ла илагьа иллаллагьин гъобго къагӀида, мажгиталда хьвадун гъобго гӀамалда. Гьедин рукӀун бегьуларо. Нилъеца гьагъаб квешлъиялъ унел гьалмагълъи жахӀалго тезе ккола. «Ал-маръу гӀала дини халилигьи»н абун буго гӀалайгьиссалату вассалам хӀадисалъ. Чи вугила жиндирго гьудуласул гӀамалалда рекъон вукӀунила гъов. ЛъикӀав ватанани, лъикӀав чияс гьудуллъи гьабуна, значит, гьаб лъикӀлъи гьабизе вачин вугила гьав. ЛъикӀлъи гьабизе ахӀизе вугила. Квешав гьудул ватани, квешлъиялдаги вачин вуго. Дуца дида бицунгила, дица гьаб абун как бана, кӀал ккуна, дица гьаб бугеб дир бугебщинаб лъикӀаб гӀамал жо дуца дида бицунгин абун буго. Дуца бицин дур гьудул дир щив вугевали. Гьудул дур ватани битӀарги бицунеб, ритӀухъияв, ракӀ бацӀцӀадав, вацӀцӀадав гӀадан ватани, значит, гьадаса релълъарав вугин. ГурегӀан дос дурго гьудуллъи гьабизе букӀинчӀо. ВацӀцӀадав чи чорокав чи буцӀцӀад киб рукӀунаро. РацӀцӀад чорокав нилъ ругонаниги, нилъеца рацӀцӀадги тӀалабги гьабун, гьеб мехалъ уна нилъ рацӀцӀадал гӀадамазда гӀаскӀу. Амма чороклъи мун гьудул гъос абуяв, бахъа тӀаде абе, гьеб кӀалдиб буго махӀги ине гьабе, гьеб ретӀелги нахъе бахъе вац, гьеб мехалъ вачӀав гьанив. Берталъе лъугьун мехалда хӀалтӀул ретӀелги ретӀун унарго нилъ берталъе. Гьале гьагъадинан рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулеб нилъ руго, нилъеца рацӀцӀадал гӀадамал цӀехола. Амма рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулеб нилъер кӀвар гьечӀо, нилъеца бокьидухъе нилъ руго. Гьел гьудулзабиги, гьалмагъзабиги, гьел квешлъиялде ахӀулел тезе ккола. Хадуб лъикӀал гӀадамалгун хьвадизе ккола. Квешлъиял квешал гӀадамал тараб мехалда щиб гьабизе кколеб? ЛъикӀал гӀадамалгун гьудуллъи гьабизе ккола. Аллагьас Къуръан жа щибин абулеб: «Игьдина ссиратал мустакъим». Игьдина, дуца ниж тӀоритӀе, БетӀергьан Аллагь, ас-сирата, нухалде, кинаб нухалде? Ал-мустакъим, битӀараб. Кинаб гьеб нух бугеб битӀараб нух? Сираталлазина ангӀамта гӀалайгьим. Дуца жидее нигӀмат кьурал гӀадамазул нух, ай лъикӀал гӀадамазул нух. Гьел руго аварагзаби, гьел руго шугьадаал, гьел руго салихӀунал, сиддикъунал. ЛъикӀал гӀадамалде щибаб какда дуца алхӀамду Аллагьас дуда амру гьабулеб буго, дуца гьадина гьаре Аллагьасда. Дун битӀараб нухалде тӀовитӀе, гьеб битӀараб нухги буго лъикӀал гӀадамал араб нух. Гьеледа дуца дун ваче, БетӀергьан Аллагь. Гьелезулгун гьабизе ккола гьалмагълъи. Хадубги нагагь мунагь ккананиги, гьеб мунагьалдасанги гьеб тезе къасд гьабизе ккелила. Тавбу гьабун хадубги цӀидаса мунагь кколел ругонани, гьеб мехалдасанги тавбу гьабила гъоз. Хадуб дуйналалъул рохел рекӀелъа нахъе ине гьаби. Дуйналалъул кинагӀаги интерес биччала. Дуйнал гьабулев вукӀина мун. Дуца дур рокъоб жаниб гьабулеб буго лъикӀаб баня, туалет гьабулеб буго, азбараб мал дуца лъикӀаб туалет. Гьанже гьагъалъухъ балагьун, мун удовольствие тавулев вукӀунищ гьагъалъухъги балагьун, вохулев вукӀунищ гьелъухъги балагьун? Гьале дир буго цӀакъаб туалетин абун. Абуларо гуро цого. Ну, бищун къваригӀун жо буго гъоб. Гъоб гьечӀо кинха рукӀинелъе. Гьале гьагъадин гъоб дуца бала, ну гъолдаса мун вохуларо, дуе гъоб къваригӀуна. Гьале гьагъадин нилъ хӀалтӀизеги хӀалтӀила, хьвадизеги хьвадила, магӀишат яшавги гьабила, ну гьагъадихун рекӀел рохел гъодехун нилъеца биччаларо. ХӀажат ккун хӀалтӀила нилъ. РекӀел рохи биччачӀо. РекӀел рохи нилъер букӀина тӀагӀат гьабиялдалъун. Аллагьасде гӀагарлъиялъе нилъ рачунщинаб жо бокьиялдалъун. Амма дуниялалдехун гьеб рекӀел рохиги биччаларила. Ахирисеб, ТӀадегӀанав Аллагьас кьезе тӀаде босараб ризкъиялъул ургъел гьабунгутӀиги. Тавба гьабулеб гӀаламат буго, ризкъиялъул дуца ургъел гьабуго. Ризкъи буго дуца биччан тан дуда хадуб кӀанцӀулеб, мун хадуб лъугьан дудаса лъутулеб. Гьеб нужер кӀочон буго. Гьаб дуниялалъул ризкъи буго, дуца рехун танагӀан дуда хадуб кӀанцӀулеб. Мун хадуб лъугьанагӀан дудаса лъутунги унеб. То шейх Ражабас абулаан, дуниялалъ Аллагь гьабурав чиясул мисал бугила, гьведа хадуб лъугьун, гьведа хадуб кколев чиясул мисал. Ункъо бох бугеб гьвеги, кӀиго бох бугеб мунги, киналха цеве ккелев? Бергьунищ инсан гьведаса цеве кколаро гурого? Доб дагьаб язихъаб букӀун, хаб букӀун, лъикӀаб мун спортсмен вукӀун, векерун кквезе щвезе рес буго, гъов кквезе щун кквечӀунаниги, гъудаса цо рас гӀаги щулелеб духъе кквезеха. Гьеб буго дуе Аллагьас хъвараб ризкъи. Гьале хадуб къоги бихьун щолеб буго дуй, гьале дуй хъвараб тӀагӀамха. Амма дуниялги рехун тун дин гьабулев чиясул мисал бугила, гьведаса лъутулев чиясул мисал. КигӀан мун дудаса лъутан, ахиркъад дуд тӀаде кӀанцӀула доб. Дуда хадуб бекерун бачӀуна. Диналъул вацал, дуниялалда хадуб лъутизе, дуниял гьабизе бегьула, дуниял гьабизеги ккола. Аллагьас ккабихъ: «ولا تنس نصيبك من الدنيا». Дуниялалдасан дур бутӀа кӀочон туге. Дуниял гьабин ахӀулеб Аллагьас. Дуе хъвараб боцӀи, гьеб тӀалаб къватӀив вахъун дуе хъвараб дуда батила. «فأجملوا في الطلب», абула авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Цониги инсан хвезе гьечӀила жиндир хъвараб ризкъизе щун гурого, амма хӀалалго тӀалаб гьабила, берцинго тӀалаб гьабила, рацӀцӀалъиялъун тӀалаб гьабейила. Гьедин нилъеца тӀалаб гьабунани, Аллагьас нилъ кьуралде дагьаб кьунаниги баракат гьезе буго. Амма хӀарамалъун тӀалаб гьабураб жо, кигӀан гӀемераб кьунаниги, гьелдас баракат бахъизе буго. Мискинзабаздаса цӀикӀкӀун рукӀуна чанги бечедал чагӀи зигардизе. Жидеда миллионер ругин ахӀулеб. Мискин чиясда букӀуна 1000, 2000, 100000 гъурущ. А доб бечедав чиясда чан миллион букӀуна? Чамалиго миллион буго. Гьедин гьедал дуниялги гьабизе ккола, дуниялги тӀубанго рехун тезе бегьуларо, гьардухъалъе лъикӀаб жо букӀунаро, гьардухъалъе беццараб гьечӀо шаргӀалда. Жиндирго гӀолеб жуго хьихьизе, жиндир хъизан-лъималги хьихьизе, бацӀцӀадаб хӀалал ризкъизе тӀалаб гьабун къватӀив вахъун чи вуго Аллагьасул нухалда вугев чи. Гъазаваталда вугев гӀадав чи вуго гьав чи. Цинги гьеб тӀалаб гьабизе ккола, хӀалалаб боцӀи тӀалаб гьаби тӀадаб фарз буго щивав мусулманчиясда. Амма гьеб гӀемер гьабун, гьелдаса вохун, гьеб цӀикӀкӀин тӀалаб гьабун, гьелъул интерес бачӀин, гьелдаса вохизе бегьула. Жиндие щварабщинаб жо, гӀураб жо битун хутӀараб жо Аллагьасул нухалда хӀалтӀизе ккола. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас хӀалалаб, баракатаб, гьарзияб, бигьаяб Аллагьас ризкъи кьеги, кьурада Аллагьас баракат кьеги. Аллагьас гьаб тавбуялъул шурутӀал тӀурараб тавбуги нилъее насиб гьабеги. Гьединго гьаб тавбуялда хадур ругел гьал тавбу, цинги битӀаралъун лъугьунеб гьал гӀаламатал Аллагьас, цинги нилъер гъоб тавбу мухӀканлъидахъан гьал гӀаламатал Аллагьас нилъее насиб гьареги. Нилъехъа ккаращин мунагьалдасан тавба гьабизе тавфикъги кьеги. Аллагьас тавба гьабурщинал гӀадамал нилъеда гӀасу гӀагар гьареги. Мунагьалъул агьлу Аллагьас нилъеда рикӀкӀад гьабеги. Диналъул гурун кӀвар гьечӀеб, диналъул гурун узур гьечӀеб гӀадамал Аллагьас гьелги дагь дурегӀан рикӀкӀад гьареги. Гьездехун рекӀел рокьи гӀаскӀу ругонаниги, рекӀел рокьи гьездехун нилъер бачӀунеб Аллагьас биччагеги. Аллагьас нилъее рекӀелъе рокьи бачӀунебги Аллагьги вокьулев, Аллагьасеги рокьулел, аварагги вокьулев, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасеги рокьулел, лъикӀал гӀадамалги рокьулел, лъикӀал гӀадамазеги рокьулел, гьединаб агьлу, баракатаб агьлу Аллагьас нилъеда гӀагардаги гьабеги. Нилъги гьезда гӀасу Аллагьас гӀагардаги чӀезареги. Аллагьас баракат бахъаращинаб жоялдасан рикӀкӀад гьареги. Аллагьас баракат лъеги лъималазда, нилъер хъизаналда, нилъер мажгиталда, мадрасабазда, гӀалимзабазда, шайихзабазда, мутагӀилзабазда, нилъерго киналниги диналъул вацал, диналъул яцазда Аллагьас щивав чиясул рокъобе талихӀги рохелги Аллагьас бачӀин гьабеги. Аллагьас тӀаде бачӀараб къварилъиги, гьесул къиямасеб къоялъ, метер къиямасеб къоялъ даража тӀадегӀан борхиялъе, алжаналъул нигӀматал кьун, гьеб цинги нигӀматал гьарза гьариялъе бачӀараб къварилъи захӀмалъиги гьединасан Аллагьас гьебги сверизабеги. Нилъ нилъ квешго рихьун, нилъее захӀматиялъе, къварилъиялъе, дуниялалдаги захӀмалъи бихьизе, ахираталда гӀакъуба-гӀазабалъе, гӀазабалъеги букӀинелъун Аллагьас гьеб цинги балагьги Аллагьас рещтӀин биччагиги. Аллагьас балагьалдасан нахъ балагьасе цӀунаги. Аллагьас кидаго рохалда, тарихӀалда хутӀаги. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله. محمد في سورة الفاتحة.